namhlanje baninzi abangasenamva namphambili kwalahleka inkwenkwezi bawufuna icebo kuHerode wababhubhisa. Ndithe indlela ebheke empumelelweni inoHerode. Phulaphuli lumka ayingabo bonke abakuvuyelayo ayingabo bonke abakuncomayo uHerode waba nesincomo apho wathi ndiyayithanda lento lina, kanti ngalo lonke lo xesha injongo yakhe kukumbhubhisa. Nangoku mphulaphuli ngamawaka athi ndandihamba indlela kodwa ndandiyibonile inkwenkwezi, kodwa eceleni kwendlela ndasuka ndenza impazamo ndancokola noHerode. Konakala kuloo ndawo. Abanye banamanxeba kaHerode sithetha nje. Ngoko ke mphulaphuli sifuna ukuthi kuwe hamba indlela xa uyibona inkwenkwezi, kodwa hamba indlela xa inkwenkwezi uyibona, kodwa